herangketum an nilitum upon APHLC upon lapen in long rat akhei jok nangji lapen ke along ri jok nangji upen jok dak wang lo nang litum press conference lo tau posinang litum anak coro lo nitum ki puji kapacini kang tung ke rat upon kapacini kang tung ke lah lo nitum ningkan troksi lo election kaise dan dun kaise song dun APHLC pen lapen la prang pen ta claim bom lo abatai election chada batai ke thompak torch arjan pen si nilitum che dan dun lo lapen hai ta hai bom lo hai det kali sita akaprek to mane perem lapsi nitum opposition ke kang tang ne opposition atum ke plang lo lapen nonaban ke nitum ke hai thorji angring do pemil la sona hot atumi symbol allocation along district commissioner ba returning officer pula lang lapen ke candidate atum tadolo independent candidate atum mabangan ASDC APHLC lapen hala GSP potuk anda nitum dolo lapen observer tum election observer tum ta bang thom dolo amat ilitum in long arat tum han kape remji po kam in long arat along ri nagi thidun ji po phan la ke che tum bidi kang lim pen klemsi karbiang long ke do de pin amunit John Bernard Sangma ko alang liphan ke chetum use that law bewahar that law and that law risi mason si and that law lang liphan ache the ga ve risi mason si and that law amat GSP party pen nomination ng pipidun that law lapen election commission lapen election commission lo district commissioner returning officer ke election commissioner amunit lo pot alang litum la torcha banke GSP fancy p thurong lo ni litum chedan dun lo atheman litum lapen lok sega election na chedan dun lo apran ta lapen ke meeting ke do ke symbol allocation po meeting ke do ke hadak ching wai nang po akim niya kam si claim ng jipo fancy meeting gitu seta alang litung ke hala nomination na long tok ang det lo ke palam si puturong lo yung si nomination long tok det lo pot ching wai kam avilo pute meeting na nang hangya kam dawi la symbol allocation ke abinong ke la solaman da pudun lo niliamata returning officer batay trok lo kang dai kempa la pen ke batay philo ni da election observer ta India dang bete claim lu lai hui lam ni ta chini la potsi so nahi pulo seta la election la symbol allocation hut Bernard Sangma ta kroilu alang li hala second preference abang football si enpo udah data ninjelo meeting long ta amat alang li phan kumane telepon nang lo mating tan ponde amat nang cilut tu ane kroi kreren saya kroi lah amat kroi lah amat aku nang hang sudah alang lipan laki cie tu telefon pen asap tak kroi dun tu ipu amat nang lu tu coklo ni tak kroi kroi non ke putu kok la pen hala disia phanta returning officer phanta telefon nang hang de la meeting long har lu pon de ha mi thang ar chamber lu pon de amat alang lita kroi kroi de lu la nomination na long ke to ating na lo unitum pulo Bernard Sangma ta kroilo ni ta kroilo ni tum join petition pidat ponon pula landa kroi ke de da sini litum pulo ade ko pia athesi la so meeting hang challo meeting long la ka chi dua ye fa meeting hang lo gende yo si nomination paper ating si claim de po da meeting na hang ita tamori sita nili
ilitum matatulo like a blessing in disguise. Athima tors ke nilitum ke en ke akang ting ajo ke klara pat se angya pat alam the bangke karbiatum inglong ratum kacini ni alam kapacini et japat busi tors nilitum en bom teti nilitum ningkan troksi baso selo nilitum kapacini atam kem lapen inglong ratum karbiatum tanong cini pik hangyang kalima galang di cini pik yonon ke lapot si election commission tum nilitum phan KC sinang piturong lo la KC Caesar KC kanti papat la si election commission a order ating pen nilitum la tor cabang eklan pik lo a battery tanon ge igdek lo la pen mamor chotan lo ningkan troksi lo mati la si labang ge BJP domhan pitu dek lo la mamor ke chua a tor sabang ge battery ta ve angse nilium ener lo bela no alang itu yang kapacini account tak kemun ile la sinon ge election commission pen masina pulo ilitum kece tum amen intanji pugadi kai ta ge pu voter list along pen campaign la pen pata intanji pugai la sinil itum bhala kesi sinang pilo la amen kam tip etiapa kece tum amen kam tip etiapa High Court order ating pen la pen Constitution 6 schedule ating pen ilitum la bang so ke si pen ilitum inglong arat atu kilang pet pen inglong arat la pen kilonjia ohomia tu la pen adivasi tu itum celang pet pen la kece thang babin nang lut ta paret ha North India Bihar bethe pen Bangladesh pen Bengal pen wangare tum phat la tum amen anke ke si pen intip et not ule ilitum phat election commission danang di piason non ke la silitum kang tip akamana la non bangke election hypo ke chia tu mamen kang tip akam mo bola so ke si pe la lo ta do beta nang tip du lo la lo symbol lo non ke APHLC milimen dopo hala EVM long ke number 5 si doji last abang nili foto ta doji la pen la kesia noksa ta doji la number 5 last abang bang po jo ka do candidate last abang a versia bang a kesia bang la nota ta do mani la le son da pek la se thang link dai tu mang number 5 body ke do la number 4 bang number 1 pen number PN ke jota on account velu hata ke pija account la number 5 abang hello ki pinang po athema tors pen ke ilitung kapache angji an pache anglo ako tors pen intip no da ke la si bang election commission government tumta ba chini et si ilitung man kang tibia pansi ke che to men kang tibia pansi ke si sila pidat la hello che hok nang ko ilitung ka che hok alam lo nang ke la ko yo intip long po ke che to ma me lam thi sin arju lang sir la produk kondak lagi dia dah kita reson card ho ko be do idang la som chaglong lang sir chaglong le la solam dan ni itu along kapre atu meeting dolo DC conference lo ala dang nang hang thu la observer atu DC do idang la som chaglong lang sir chaglong le la solam dan ni itu along kapre atu meeting dolo DC conference lo ala dang nang hang thu la observer atu DC tadu ala dang ni tum pulo lai la chief minister ta Oronodoy la pen ration card alam nang PO po pinning ye bom nang tum pilo claim ko si ni arjilo election commission no pilo to claim amalang itum do clip ko pulo ni ti ho ko si na tha ala tum ta la pen nili than lo je la taralang solo chief minister hem putang kai ke ingkir clean CCTV camera biko lapor lagi ingpudang nai lang nai dah ada kopi mai du kopi sila chief minister wang po hadang nang do joy ke kilo kopi ni claim ya pan la EVM bluetooth bag selam ya pan siala dah ke wang meni kente la solam ta
abinong ke arleng ke chia tum chief minister president prime minister tum banglote circuit house long si donangi bate Assam government bill bhavan long se di donangi se talang litum dak circuit house aki meeting to add nanang do de hala dak sinan do joy ti taralang so long si ka chong hu ben si ke wang ti la tu ko pi lo ka chong hu ne akam ke tu la sini tu la solam ta tu mi pudun lo la pen ke la tang de da pi ni litum pudun lo dak la election commission of India along arni sihat lang February thang achikluin koi ra clear ni ka pekla press note along ECI asked the state governments to ensure that officers who are transferred out of the district after completing 3 years are not posted in another district within the same parliamentary constituency. La parliamentary constituency ang bongke a district la kapeta me hada ke la somuni to manke toilet hot ke hinu usi dak la dake tok do la dake tok do amanon ke ala Indronil Borua SP Hamren SP body alang lifan ha haflong si ke toy haflong NC Hills ke lage itu dipu parliamentary constituency lo ke lapot ni itu atubi son thak thak do ulang ni la dak district ke thomang bong si pache la chok la posot election hot ke son dinu kusi ni itu atumi chief electoral officer aphan la bangso memorandum submit dam lo la dak Karbi Anglong West Karbi Anglong di Mahasau akrang men ke dobong ningkan ke thom ke pleng tang atu la tum han ke la district ke thom long ke pe do nang ne lo pusi mili tum atumi lo pidam at la pen ni litum putulan hala mopen ke thang hoya son dak ilitum CM pen EM Omorsing Tisuta amethanga quarter long si election office ka pinchong dak si pohukar wa kado be akam claim ngedi la si hala DC la pen election commissioner tumpulo election observer tumpulo je ametha quarter long ke doji aphan ke permission enlote permission pinit pula ni tum ta pulo barudo tami sita dak election akam ke hada claim no non ke election akam claim de la si ni itu joining ka ben party ka president ka chikrong ke sita BJP tu manje pape join le thot hada kibi la si la salam tani tu atubi complain pidulu Sir, kan ke atumi sebenarnya mesti long election really kepaman pada long MP forensic di kerja jakas seperti nani masih ketapus terus seperti nani lancar la ke ningye sok khangyang lo jakas apa ka pipu ke mat lo nili jong si thang da kali dia da bang pulo tamte nili wang chui ke jakas klembom da bigente kisona la di hala tum pulo nili wang chui fitan nili kadda da pi wang chui pejeta alang li dam chui ke thang ta sik saksi pulo ke and the people lo came with it and the people hala chief of organizer bang ame thang jakas pen resign that people lo bijoy teronta la pe hala jaha to mala resign le et people lo nilong nang dung tu toy ason kali dia nilong le nang dung tu eta son mi tu senji non hala tung ke aku congress BJP long si dung tu bang autonomous state ke wan be tum long si dung tu pe podon jala ke amen ngomalo pifu la hello chief nili ke chief advisor chona hala so nili ke than dun lam da kai tan koi kri ini sini pan chief advisor pun pucho na ni ke election thu nangi pu erlo kai ta angge haladak bang ke thom ja semet bang ke thom bang phi tum do amhang chiper etiti ko pisi election thu nangi pu verlo last year ni than pulo la so many election thu nangi pu ver pidam ji khang yang na pu sa ningi chi amhang chiper et hala bang sornita amen pu intung ke de lo bang ke thom du la son tu ada la pen la chief organizer tu ta chief organizer pu matala so tu di bijoy teror alang itum da chekroi dun activity election thul nang ne ang itum ye politics kem nang ne pulo autonomous state masih politics sa bostu lo politics sa bostu ke hang si politics kem nang ne pule
kilu tek ka kam lo ente lage lahelo ne pu politics ke claim nang pu lagi muje pacho be tha politics claim nang ni po ba ahok pensi lama hok si ninge si politics claim nang gi politics ke jok ta do ke politics along eto pir thik munit ka do ita politics long si dulu kumani yung sine politics along abik bulatan alang li ke arnam kali te John Tuopi ko ada ka to ilitum karbia tum inglong ara tum arnam kali John Tuopi ka kali munit ke di ilitum lapo si politics along ilitum do atlo politics si claim nang po muje ahok alang ahok pacu be bepin na si claim nang gi aron nating si claim nang gi politics ke claim nang po lagi dan politics kapathu lang ni alang itum politics kapathu buku election ke pathu buku election ke pathu nang ne politics ta pathu nang ni itum ke election la politics ta ke claim nang ni la pen mulong data high data ni tum mages MP ta choche ni tum ni aro CM ta choche REM jata ni pingi choche ke claim ni tum mang ke choche kali